Okay, so today, very introductory talk about what is design thinking and why it seems to be a major buzzword these days, especially in the business and innovation space right now. But first, let's think about something. What do we think about when we see the word design? Right? I'm sure lots of images are coming to mind right now. But typically, before I studied design thinking, when you talked about design, I would think about, maybe it means very fancy kind of products that perhaps we've never seen before. Maybe products like this. Very cute, right? Takes in water through the tongue, helps the plants to grow. Maybe design means furniture that looks very different. Furniture that, for example, takes in solar energy from the sun and then helps us to power our phones, our mobile devices, and a bit like a rocking chair. And we tend to think of designers as those maybe with a beard, with big glasses, maybe very square, some weird hairstyle, people that look very cool, right? Some fancy products I like. I wonder why they never brought this to market. I think it's a good idea, right? Instead of disposable batteries, nowadays we charge everything with USB. I think that they should incorporate this, right? This bicycle is quite interesting. What do you think is a special feature about it? Apparently, it locks itself, so it's very safe, right? You don't have to worry about people stealing it. Okay. Shoes. I think you must be wondering why there's a zip over here. So, very good. I see that lady. Yeah, like a pancake. Shoes actually fold up, make it very easy to pack, saves a lot of space. And of course, you have interesting doors like this. Now, what do you think the door does? Magnet. Actually, a ping pong. Okay, so when we think about design, like everyone, I used to think about interesting products that may be prototypes, like dresses made of ceramic. Obviously, usable at all right? Or who would be wanting to wear something like that? But I think design is very special, and designs like this tend to inspire a lot of real products that follow thereafter. For example, a porcelain dress may actually inspire a wearable dress like this, and lots of spikes, not very nice, but now seems to be a big trend in fashion, right? For some of you that perhaps are very into design thinking, you may think that it looks a little like this. Right. So how many of you have actually seen this before? Okay, some of you have. This is perhaps the most popular or most familiar picture of what design thinking means to practitioners. This framework comes from the Stanford Design School, Stanford as in the University of Stanford in the United States. And it says that design thinking has 5 steps. It is a process with 5 steps beginning from the left. The first step being to empathize, meaning you develop a great understanding of what the problem is. And many problems that we face in life, in society, in business, and the environment, all are normally centered around people, right? People are often the source of many problems. Thereafter, the next step is to define, scope out the problem, exactly what it is in detail. What is the problem? Who does it affect? How does it affect people? What can be done about it? Next is to ideate.
It means to brainstorm all possibilities. Doesn't matter how silly it is at the beginning. It's about being creative, because you never know when a good idea may come, right, from anyone. And then start eliminating and finding what you think is the best solution for the time being. Or perhaps ranking your ideas to decide which one you want to test and prototype first. You never know when something would actually work or not until you actually try it out. That's why if you're in software, we have something called beta, right? In the past, we used to create software and we say, let's try it with 1,000 users, get feedback, we'll improve it before the final product. These days, especially in the tech industry, there is no final product anymore. Every product out there is just a version of what is available right now. And we have always something, a roadmap of what's come next, what comes next, what's going to be better in the future. All right? So test prototype is a very important part of design thinking. We want to test. We want people to actually hold our products in their hand, because who knows, something amazing may happen. And then we get new ideas. We go back to the ideating stage. We build another prototype and we keep testing it until we find something that wins in the market, right? So, very common, very familiar framework. But it is not a magic solution. It doesn't mean that, okay, if I know this very well, I will be able to solve many problems. Design thinking framework like these, I call it, it's actually a process, and it's a very skills-based process, all right? It means that even though you understand it, or you think you understand it, it takes practice and experience to do it once, twice, 3 times, 4 times, 5 times. And the more experience you have in solving problems using this approach, problems in multiple scenarios, multiple industries, and then you get really, really good at it, right? Because guess what? There is no one fixed magic formula for solving problems. There are many, at least 10 design thinking approaches out there. The one from Stanford, the 5-step process, just happens to be the most popular one. Maybe because people think, oh, University of Stanford must be the best, right? But this is also design thinking. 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 So it doesn't really matter, but the principles are the same throughout, right? Whether it's 3 steps, 5 steps, or in this case, 9 steps, it doesn't really matter, right? What matters most is the ideology, the concept, understanding that it's a process, understanding that it takes practice, implementing it to get much better. I've been teaching marketing for, goodness, since 2009 at Thammasat University, TBS. Right, so this is something I teach my students. Very, very common marketing framework, right? 5-step marketing framework, found in almost every marketing textbook. And yet, when my students deliver their projects, right, the quality of the implementation of the framework varies a lot, right? Everybody knows this. Students know it. A marketing professor knows it. A marketeer in industry knows it. It's just they have different amounts of experience in implementing it, and hence the quality of the results will differ quite significantly. Thailand has its own design thinking framework as well. Okay? This is by the National Innovation Agency, which we have collaborated with previously. So this is Thailand's design thinking framework, all right? On how we can solve problems, create new ideas, test, prototype, and develop a business model around it before finally commercializing it. Okay? So you can find more information about this if you're interested in it
from the National Innovation Agency website. So it's been around for some time. In fact, if we look at the history of design thinking, it started in the 1960s, where people were finding, new ways to solve problems in traditional fields such as engineering, architecture, all right? And of course, industrial systems, machinery, products and process systems. And then in the 1970s, they found, hey, it was pretty good to solve what we call wicked problems, problems that are not well defined, problems that may keep changing, problems that, don't have very clear, don't have numbers, don't have very clear definitions, versus what we call very well-defined problems, very tame, very easy to understand, and hence there's one simple solution to it, and that's it, the end of the story. Okay? So in the 1980s, the focus was really on human-centered design because they started to understand that a lot of problems came from human beings and that the best solutions were ones that people liked, right? Even though they may not be very efficient, but people must like them. People must use them, right? And then it became very, very popular. 2005, Stanford decided to start teaching it officially. And in the 2010, right, onwards, it became very, very popular these days. So in Thailand, we have an entire ecosystem devoted to design thinking. Large corporations are starting to realize that, they are competing with startups. Startups are small companies, they are very agile. They have ideas, they develop prototypes fast, they develop products fast, they turn around really, really fast. They make changes. And these startups are creating big problems for established companies because big established companies have a lot of bureaucracy, can't catch up, can't approve things as fast, can't test things as fast. Why? Because we have established brands, established culture, established processes for doing things, and you don't want to, mix things up too much because it's then difficult, right? Just like a big boat, very difficult to turn it around, takes some time. But even large companies are starting to realize that they need a more innovation-driven mindset to keep up with the startups because startups are killing big companies at an unprecedented rate, right? In the past, you had companies that lasted 50 years, 60 years. Some companies lasted even 100 years. But suddenly, these old established companies are under threat, all right? It's amazing now to find new companies that can last even 5 to 10 years, especially if they are in the technology space, okay? Earlier in the dot-com boom, there were thousands, right? Tens of thousands of high potential startups that Silicon Valley investors, venture capitalists used to fund. Right now, I cannot even think of 20 of them that survive out of the tens of thousands, right? So it's being popularized, and it's not just for small companies or startups. Big companies are realizing that they need it as well, and that's why in Thailand we have organizations like RISE, if you have heard of them. RISE, they are located at Amarin Plaza. They do a lot of corporate innovation programs with big companies like SCG, Siam Cement Group. So design thinking has evolved from just designing nice products or designing nice services or even making things look pretty, all right? It's being used as a general tool to help solve problems. And product designers today are being hailed as, creative problem solvers. So design thinking is not just about products and services. We also implement it to design systems, business systems. So here's an example from a recent movie, if you have caught it. The movie is called The Founder, and it's about the story of McDonald's. So let's have a look at it.
Sharing microphone with low battery. Sure. Crap. Right, so here's an example of design thinking used by McDonald's very, very early on. McDonald's didn't have a superior burger. It wasn't a superior product in that sense. It doesn't taste, it's not the best tasting burger, right? But what they had back then was a system which enabled them to cook and deliver burgers in a very, very short amount of time compared to the competitors. So they had higher turnover, they could serve a lot more customers, and of course they could make their product a lot more affordable as well. And that was their success formula, all right? Cheap, tasty burgers, very fast in 30 seconds. And that's how McDonald's took off. But really the secret was the process they had for cooking and assembling the food in a short amount of time, by enabling people to specialize in doing one thing. Very boring, but it works, right? So if you flip burgers, you only do flipping burgers. You don't do anything else, okay? So there are 5 often touted benefits of implementing a design thinking at work. So the first is it makes things faster, all right? You get to the root of the problem, and you spend less time eventually on design and development because you're very, very focused on what you want to achieve. And you achieve higher probability of successful products because, again, it's very focused on people, it's very focused on solving problems at the customer level, right? And this means that you have higher customer satisfaction. Often in design thinking, the first step, which is empathize, requires you to talk to a lot of customers. You conduct focus groups, you talk to them, and this also means that customers feel involved in the products, the services, or the solutions that you are eventually developing for them. And they think that, oh, the company listens. It's a company that knows what I want, right? Implementing design thinking. Now, design thinking isn't just for designers. It isn't just for people in product development. It also for people in the entire organization. And if you do that, then what happens is that it helps to foster a culture of innovation around the entire company. Because the basic premise of design thinking is to focus on the customer. It doesn't care about your established culture, your established systems, what assumptions you may have, how you used to do things. It says, okay, that's not as important as focusing on the problem and understanding how we can solve it. And if we go through that process, then you know what, change your culture, change your process, change whatever it takes to solve the problem as efficiently and with the highest amount of customer satisfaction as possible, okay? So not just for designers, applicable to any team in industry. And when I say team, right, it's very important because in design thinking, it's not often done by a single person alone. How it works is that normally it's done by a team, sometimes 4 people, sometimes 5 people. Don't get too big, right? 20 people, very difficult to manage. 8, 9, 10, that's about a good size already. And you want these people to have different skills, different experience, right? You need them to have different ideas coming in. It's not very effective to run design thinking if you have 10 engineers. It's better to have 1 engineer, 1 accountant, 1 architect, 1 doctor, people with different experience, different expertise that can contribute different ideas from their perspective, all right? So the secret of design thinking really is
these two things, right? The first few, many other ways to achieve, but this thing, very, very important, right? Changing the culture of the company to be more open to innovation. Just a very, very short video of design thinking and how it is somewhat implemented at Apple. So I'm just gonna see if I can skip the first few bits. Design thinking Ooh. and innovation at Apple. A Harvard business case that won 2013 ECCH Case Award. The authors of the business case are Harvard. Okay, it's 30-second introduction. Don't seem to be able to skip that. The summary and the presentation are created by Lee Wei, Technology Commercialization Manager from Agency for Science, Technology and Research, Singapore. The full business case is available from Harvard Business Review. In 2012, Apple became the most valuable public traded company in history, with $600 share price, $620 billion market capital, and $100 billion annual sales. Apple's success was not just the result of strategic moves or an innate sense of market timing. It is a surprising consistency in the way the company worked. Simply put, the Apple way. First, design thinking. Those of us on the original Macintosh team were really excited about what we were doing. The result is that people saw Mac and fell in love with it. There was an emotional connection. That, I think, came from the heart and soul of the design team. Bill Atkinson, member of Apple Macintosh development team. In the mid-1970s, computers were typically housed in discrete locations and only used by specialists. The notion of computer as a tool for individual work was unimaginable in the 1970s. To help people love their equipment and the experience of using it, the complexity needed to be reduced dramatically. Apple's product starts with design, from people's need and want. The design of the product is not limited by technology. The engineers are pushed to use the same kind of creativity and innovation to make it happen. Design is very well thought through. It is beyond fashion. The capacity and technology to build it is not commoditized, and no compromise for the functionalities. This is design thinking. Combination of user desirability, technology possibility, and market viability. Smallest of details are scrutinized, not just the appearance of the product, but also its functions, features, and packaging. The design team kept on going deep until they found the key underlying principle of a problem, then built on it. Design is not just what it looks like and feels like. Design is how it works. By the way, this is how Steve Jobs used to look like. Okay, so he was the heart and soul of Apple product design, really, right? And the company succeeded because it wasn't just Steve Jobs, it was a whole bunch of them, right, that took the design thinking approach to making products that were not just functional, but beautiful and easy to use. Okay, just don't be too creative with everything. There are a few things you cannot be too creative with, such as accounting and the law. Okay, so I think enough talking. I think it's best if you've never tried a design thinking project before to really try one today, and we'll see how it goes, all right? So problems come about because of changes. And one of the major changes, as I believe Ajahn Gate has mentioned already, is actually this one. Right? We all know about it. It's in the news all the time. If you just Google Bangkok Post artificial intelligence, you will see that, at least 6 to 10 articles have been written about it already this year by various people, warning about various things that could happen to Thailand, right? By the way, I've not visited this before, but maybe I'll do it the next time I'm in Phuket. This is a store launched by AIS, fully digital. So it's AIS first store with no people, except maybe the people hiding behind just to check nobody runs away with the computers. All right, I don't know, but apparently this is AIS's first digital store, completely unmanned. They have a very nice robot assistant here called Lisa that goes around
entertains the tourists and allows them to buy SIM cards and other AIS services, right? So any examples you'd like to share? Maybe later, okay? So a lot of examples I'm sure she has shared. I'm sure you have seen this already, right? Slowly, more and more machines will get a lot smarter, a lot more capable, and eventually they'll end up doing a lot more of the work that we do. All right? I think she has perhaps shown you this as well. Thailand will be quite affected. This just came out. I'm sure she hasn't she hasn't shown you this because this was just yesterday. Okay, so this is AI Readiness Index prepared by a think tank called Oxford Economics. And so it measures how well countries are prepared, society, education, government systems, for disruptions in AI. And Thailand ranks about 56. Not bad, but not exactly very well prepared either. And that means that when disruption comes, there will be potentially a lot of issues that society needs to manage. For example, growing inequality, growing unemployment in certain key niche areas of the economy, right? So today what we're going to do is we're going to have a fun design thinking activity so everyone gets to experience what it's like to go through each part of the process. We have now time for the final presentation. So each group has 1 minute, all right, to tell us about their ideas and to show us their prototype, right, the solution that they have developed. Okay, excellent. They have 3D prototype as well of their product. So please tell us about the problem and the solutions. Problem. ก็คือในนี้ก็มีพ่อแม่ลูกเล็กๆน้อยๆโตหน่อยเยอะเนาะปัญหาทุกวันนี้ที่เราเจอนะคะมากับเทคโนโลยีคือเรื่องของเวลาอยู่ด้วยกันอาจจะเกิดเป็นหน้าจอมีใครเป็นบ้างคะทำงานบ้างโทรศัพท์บ้างหรือว่าเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้เราก็เลยมันค่อนข้างอิมแพคแล้วแหละเพราะว่าปกติคนก็มีเวลาอยู่ที่บ้านน้อยอยู่แล้วกับครอบครัวมันมีหลายคนในครอบครัวนะคะสิ่งที่เราเสนอเป็นโซลูชันก็คือในเรื่องของโมบายแอปพลิเคชันนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือต่อยอดขึ้นมาเนาะก็จะเป็นอีกอันนึงเลยก็คือจะเป็นตัว wristband หน้าตาแบบนี้ที่เราเสนอมาในที่นี้นะคะคือเหมือนกับทุกเครื่องจะมีการรีจิสเตอร์ลงอยู่ว่าถ้าสมมติทุกคนในครอบครัวมาอยู่ในรัศมีร่วมกันแล้วหมายความว่าเราตัดสินใจที่จะใช้เวลาร่วมกันแล้วเนี่ยพอมันอยู่ในรัศมีที่โอเคมันจะเกิดสัญญาณเตือนขึ้นมาว่าให้หยุดการใช้โทรศัพท์หยุดการเล่นมือถือการเปิดดูโซเชียลต่างๆลงอันนี้ใช่อันนี้คือเบื้องต้นนะคะแต่ที่เราแล้วถ้าสมมติว่าทำคืออย่างเช่นคุณแม่คุณพ่อคุณลูกเนี่ยงดการใช้หน้าจอหรือการดูมือถือได้มากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะมีคะแนนให้ใครได้รางวัลที่เยอะที่สุดหรืออะไรยังไงก็ไปตกลงกันเองว่าเราจะไปทานขนมร่วมกันหรือไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันไปต่างจังหวัดร่วมกันไปเล่นอะไรร่วมกันแต่ที่เราคิดเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาต่อยอดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นตัว wristband เพราะว่าเราคำนึงถึงเด็กๆเพราะว่าเด็กเนี่ยยังไม่ได้พกมือถือถูกไหมคะเราก็ไม่ได้สนับสนุนให้เขาใช้มือถือเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีตัวช่วยก็คือเป็น wristband เป็น wristband ให้เด็กใส่แทนที่จะเป็นมือถือที่ผู้ปกครองใช้แต่ว่ามันจะมีเซนเซอร์ที่ปล่อยออกมาอาจจะเป็นบลูทูธหรือสัญญาณอะไรก็ตามที่ลิงก์ต่อกับ
ตัวมือถือที่ใช้แอปพลิเคชันของพ่อแม่อันนี้นะคะว่าเนี่ยตอนนี้เด็กกับผู้ปกครองได้อยู่ร่วมกันแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะมีการเตือนขึ้นมาว่ามีการเตือนขึ้นมามันจะมีอยู่2เป็นมี2ฟังก์ชันนะคะคือระดับครอบครัวที่ต้องการความฮาร์ดคอร์น้อยหน่อยก็จะเป็นการเตือนขึ้นมาว่าโอเคเราอยู่ร่วมกันแล้วหลังจากนี้เราไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันดีกว่าสนุกเช่นออกกำลังกายนอกบ้านหรือเล่นทำคุกกิ้งคลาสอยู่ในบ้านอะไรก็ตามแต่อีกหนึ่งฟังก์ชันที่เห็นว่าเป็นประโยชน์แต่สำหรับครอบครัวที่ฮาร์ดคอร์หน่อยก็คือว่าเป็นการสวิตช์ออฟเป็นออโต้สวิตช์ออฟโทรศัพท์นั้นไปเลยช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราตกลงกันไว้แล้วอันนี้ค่ะก็คือถือเป็นการต่อยอดสินค้าหรือ Product ตัวนี้ขึ้นมาให้เป็นทางเลือกมีการแนะนำ Activity ใช่ค่ะเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วว่าจะมีการแนะนำ Activity เป็นอีกหนึ่งออปชันหมายถึงออปชันแรกสำหรับครอบครัวที่ฮาร์ดคอร์น้อยหน่อยนะคะที่จะยังให้สัญญาณโทรศัพท์มีบทบาทกับเราอยู่ยังเปิดอยู่แต่ว่าแนะนำเป็นกิจกรรมให้ไปทำกันแต่อีกอันนึงถ้าสำหรับครอบครัวที่ตัดสินใจแล้วว่าโอเคเราจะไม่ใช้โทรศัพท์ณช่วงเวลา1นั้นเนี่ยเราก็จะสวิตช์ออฟไปเลยอัตโนมัติค่ะเท่านี้ Let's have the second group from my room. Yes, proudly carried by the youngest member of their team. Oh, นี่สไลเดอร์ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ เย้ ใครเริ่มก่อน เดี๋ยวเริ่มก่อนก็ได้ค่ะก็อันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่เพื่อนๆช่วยกันเลือกมานะไม่ค่ะปัญหาก่อนก็คือว่าในบรรดาอาจารย์ที่มาหรือว่าเพื่อนๆที่มานี่ก็อาจจะมีหลายคนที่มีลูกก็บางคนก็อยากรู้ว่าลูกเราหลับดีแค่ไหนใช่ไหมคะทีนี้เขาก็เลยว่าโปรโตไทป์ตัวแรกที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันให้ช่วยจับเรื่องของการหลับว่าลูกหลับดีแค่ไหนก็ชื่อ Sleep Well นะคะมีปาโลมาด้วยอันนี้ก็คือก็จะช่วยเหมือนกับบอกว่าเขาจะหลับได้ดีแค่ไหนโดยที่อุปกรณ์ที่ใช้ตอนแรกเนี่ยโปรโตไทป์ที่1เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับที่ข้อมือโอเคเราก็ตัดบทด้วยความรวดเร็วว่าโปรโตไทป์ที่1เนี่ยเรามองว่าเด็กเนี่ยเวลานอนถ้ามีอะไรใส่ที่มือเขาอาจจะรำคาญหรือว่าอาจจะไปฟาดหน้าคุณพ่อคุณแม่ได้แทนแล้วก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นไหนๆมันจะทำได้เนี่ยด้วยเทคโนโลยีที่อนาคตเราก็ไม่รู้มันจะมีขนาดไหนแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นกล้องแทนแต่ว่าเป็นกล้องที่สามารถจับได้ด้วยเรื่องของความร้อนเรื่องของเสียงอนาคตเนี่ยต่อให้ลูกๆนอน2คน AI มันก็ช่วยได้ว่าแยกได้ว่าอันนี้เป็นการขยับของลูกคนที่1หรือเป็นการขยับของลูกคนที่2ก็ทำให้เรารู้ว่าลูกเราเนี่ยหลับได้ดีแค่ไหนแล้วก็จริงๆฟังก์ชันที่เราเพิ่มเข้าไปอีกก็คือไหนๆที่เราจะสามารถวัดเรื่องของตัวของลูกเราได้แล้วเนี่ยเราก็เลยมองเรื่องของการวัดเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนั่นก็คือเรื่องของอุณหภูมิว่าถ้าลูกตัวร้อนไปเราอาจจะให้ไปปรับเรื่องของแอร์ลดลงได้เรื่องของความชื้นค่ะแสงหรือถ้าร้องไห้ลูกร้องไห้ก็มีเสียงไวท์นอยซ์ขึ้นมากล่อมให้ลูกหลับได้ก็คือเปลี่ยนจากมือถือกับมาเป็นตัวกล้องที่จับได้ทุกอย่างสั่งงานได้อัตโนมัติใช่ค่ะด้วยสมาร์ทโฮมแล้วก็ได้น้องมิกิมาช่วยตกแต่งด้วยขอบคุณค่ะ Okay, thank you very much. Then we have one group from Ajahn Gate's class. กลุ่มไหนก่อนคะทุกคนเรื่องลูกหมดเลยเป็นพอย
ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะอันนี้กลุ่มเราอยู่ห้องนี้นะคะของเราส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องการคือเรารู้ว่า AI หรือว่าสื่อต่างๆเข้ามากระทบต่อเด็กปัญหาของเราก็คืออันนี้ของกลุ่มนี้ที่เราต่อยอดก็คือเราจะสร้างตัวกรองหรือภูมิคุ้มกันให้กับเด็กยังไงถ้าเกิดมันต้องมีสื่อต่างๆมีเกมมีแอปพลิเคชันมือถือต่างๆเข้ามากระทบกับชีวิตของเด็กๆเราจะทำอะไรอย่างไรบ้างนะคะก็อันแรกเลยก็คือฮีโร่คือต้องเป็นพ่อแม่และครอบครัวก่อนเป็นตัวหลักในการที่จะเป็นตัวอย่างการใช้ชีวิตให้กับลูกๆนะคะหรือว่าปู่ย่าซึ่งในนี้ก็อาจจะบอกว่าปู่ย่าเราอาจจะคอนโทรลเขาได้ยากงั้นก็เริ่มที่ตัวเราพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะปู่ย่าบางบ้านน่ารักนะคะปู่ย่าบางบ้านยอมทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการที่จะแบ่งเวลาคุณภาพนะคะกับลูกๆว่ามีการจัดสรรเวลาของคุณพ่อคุณแม่เพื่อจะได้ให้มีเวลาคุณภาพกันกับครอบครัวนะคะแล้วก็อาจจะมีในส่วนของคือ1ก็คือเด็กไม่ได้เรียนรู้จากการที่เราสอนแต่เด็กเรียนรู้จากสิ่งที่เขาเห็นเพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันที่กลุ่มก่อนหน้าใช้ก็อาจจะได้ผลก็คือ1เราไม่เล่นให้ลูกเห็นค่ะพยายามที่จะไม่เล่นหรือถ้าใช้เราสอนเขาว่าแม่ใช้เพื่อทำงานเพราะบางทีอยู่บ้านทำงานก็บางคนเป็นฟรีแลนซ์เนาะไม่ดูไลน์ก็คงเป็นไปไม่ได้นะไม่ตอบไลน์เพื่อนก็คงแบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีการจำกัดการใช้เวลาการใช้มือถือเพื่อการทำงานของเราต่อเด็กๆที่จะเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆด้วยนะคะแล้วก็มีการทำยังไงที่เราจะดึงเด็กออกมาจากพวกอินเตอร์แอคทีฟหรือสื่อต่างๆก็คืออาจจะต้องมีการจัดสเปซในบ้านที่จะให้เด็กมีพื้นที่ในการเล่นอิสระหรือการสร้างสรรค์อย่างอิสระของเขาซึ่งเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วในครอบครัวคนไทยจำนวนน้อยมากที่จะมีสเปซของเด็กเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยในบ้านมีของเล่นลูกเต็มไปหมดเลยอยู่ทุกมุมแต่จริงๆเราไม่ได้จัดสเปซเฉพาะสำหรับเขาการจัดสเปซคุณภาพที่ให้เขามีพื้นที่ครีเอทีฟหรือพื้นที่ของเขาเองและมันจะได้ช่วยในเรื่องของการที่เขาจะได้ดูแลพื้นที่ตัวเองได้ EF กลับมาอีกตรงนั้นก็มีส่วนที่จะช่วยเขานะคะเพิ่มเติมนะคะสรุปว่าของกรุ๊ปเมื่อกี้เนี่ยโปรโตไทป์จะเป็นแนว Product แต่ของเราเนี่ยจะเป็นแนวโปรโตไทป์จะเป็นคอนเซปต์ก็คือสรุปก็คือพระเอกโปรโตไทป์ที่สำคัญก็คือพ่อแม่แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่จะสามารถจะทำให้เด็กๆเติบโตไปกับ AI ได้อย่างมีภูมิต้านทานมีภูมิคุ้มกันค่ะ Yes, and we have our final group, please.อันนี้เป็นการต่อยอดจากกลุ่มที่แล้วค่ะ ถ้าบ้านฝั่งนั้นเป็น Product บ้านฝั่งนี้คือเป็นเรื่องของ Conceptual ล้วนค่ะ เพราะเราคิด Product ไม่ทันค่ะ Discuss ก็หมดเวลาแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวพิมจะอธิบายว่าอันนี้ค่ะปัญหาที่เขามองคืออะไรปัญหาที่มองคือว่าพ่อกับแม่เนี่ยไม่สามารถเลือกโรงเรียนที่ถูกใจให้ได้ 100% ไม่ว่าจะเป็นด้วยปัจจัยใดๆก็ตามดังนั้นสิ่งที่บ้านกลุ่มนี้ค่ะจัดการมาคือว่าถ้าเราเลือกโรงเรียนให้ลูกเราไม่ได้ดังนั้นคือเมื่อลูกกลับมาบ้านเขาจำเป็นต้องสร้างพื้นที่แล้วก็สร้างสเปซและสร้างการเรียนรู้ระหว่างกันให้ลูกได้เขาก็อธิบายมาว่าโอเคในเด็ก1คนเนี่ยก็เดี๋ยวจะการเรียนรู้ของเขามันไม่ใช่แค่ในห้องเรียนอย่างเดียวนะเวลามันมาอยู่เขาอยู่กับเราเนี่ยเราอาจจะพาเขาไปเล่นดนตรีพาเขาไปบ้านต้นไม้พาเขาไปดำนาพาเขาไปพิพิธภัณฑ์แล้วก็พยายามจะมีเวลาที่เป็น quality time ให้เขาแล้วก็อีกอันนึงคือพี่เขาทำเกมมาค่ะน่ารักมากเป็นเกมที่เราเคยเล่นตอนเด็กจิ๋วๆแบบที่คอยแบบเสี่ยงโชคว่าวันนี้จะได้อะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาพูดว่าในมุมของอันเนี้ยค่ะจะเป็นมุมของความเป็นตัวตนของเด็กแต่ละคนเช่นเป็นเด็กเรียบร้อยเป็นเด็กช่างถามเป็นเด็กช่างสงสัยดังนั้นในหน้าที่ของเราคือพอเราต้องเอาอันนี้มา improve ขึ้นนะคะสิ่งแรกที่เราทำคือว่าเกมอันนี้เนื่องจากว่าต้องใช้แบบการสุ่มใช่ไหมคะแต่เด็กอะเราไม่สามารถสุ่มได้เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำคือว่าเราจะแบร์สิ่งนี้ออกมาเพราะว่าเด็กทุกคนน่ะมีหมด
มีทุกอย่างในนี้มีความขี้สงสัยมีความน้อยใจมีความร่าเริงมีความสดใสอยู่ที่ว่าในช่วงเวลาไหนเขาจะมีมุมไหนมากกว่ากันหรือมีพร้อมๆกันพอเราเห็นปุ๊บว่าโอเคสิ่งที่เขาแสดงออกเป็นยังไงสิ่งที่เราพัฒนาต่อไปในโมเดลนี้คือว่าหน้าที่ของคนที่อยู่กับเขาจะต้องค้นหาในสิ่งที่เขาไม่สามารถแสดงออกมาได้แต่เราที่อยู่ใกล้เขาแสดงออกได้นั่นคือคุณต้องพยายามหาด้านในว่าข้างในที่เขาไม่ได้พูดหรือด้านในที่เขาไม่ได้แสดงออกคืออะไรพอเรารู้ทั้งข้างนอกและข้างในในฐานะที่เรามีวุฒิภาวะมากกว่าเขาเรามีความเข้าใจทางอารมณ์มากกว่าเขามันจะสามารถทำให้เราเลือกได้ว่าไม่ตอนนั้นลูกอยู่ตรงไหนลูกเป็นยังไงแล้วเราควรจะเอาเขาไปอยู่ในพื้นที่ไหนแต่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะพาลูกไปที่ไหนสิ่งที่เรา improve จากโมเดลนี้คือว่าเราวาดหัวใจตรงกลางกับเด็กคนนี้ต้องทำยังไงให้เขาแข็งแรงด้วยตัวเขาเองเราไม่สามารถอยู่กับเขาได้ตลอดเวลาเราไม่สามารถแบบว่าอย่าไปเชื่อคุณย่านะอย่าไปเล่นตามคนนี้นะไม่ได้แต่ว่าเราสามารถสร้างให้เขาเข้าใจและยอมรับตัวเองและรู้ทันตัวเองได้ว่าเขารู้สึกยังไงเขาเป็นยังไงดังนั้นนั่นหมายถึงว่าการสร้างตรงนี้จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ทำงานหาในนี้น้อยลงเพราะว่าเขาจะสามารถแสดงออกและสื่อสารกับเราได้มากขึ้นพอเรารู้แล้วว่าเขาสามารถมีหัวใจที่แข็งแรงได้ด้วยตัวเองดังนั้นคือเราเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันอันดับแรกที่พ่อแม่ควรจะทำและหลังจากนั้นสิ่งที่เรา improve ในนี้อีกคือตอนแรกพี่เขาบอกว่าการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือต้องแก้จาก mindset ของพ่อแม่ดังนั้นคือโมเดลนี้ที่เราจะพัฒนาเราก็พยายามจะจัด priority ความสำคัญของความคิดของพ่อแม่เหมือนกันพอให้ลูกเป็นศูนย์กลางเป็นหัวใจให้เขามีหัวใจที่แข็งแรงหลังจากนั้นเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าไม่ว่าลูกจะอยู่กับใครลูกจะอยู่กับตัวเองลูกจะอยู่กับครอบครัวลูกจะอยู่กับคุณยายลูกจะอยู่กับเพื่อนหรือลูกจะไปอยู่ในสังคมหรือลูกจะไปอยู่ในพื้นที่สาธารณะเขาจะเรียนรู้และเข้าใจว่าเขาจะดิวในแต่ละพื้นที่และสามารถจัดการความล่าเริงความเศร้าความไม่เข้าใจความอิจฉาเพื่อนความน้อยใจน้องยังไงและที่สำคัญที่สุดคือการที่เขาอยู่กับใครเขาจะได้รู้ว่าการที่เขาอยู่ในกับใครเขาจะรู้ว่าเขาจะอยู่ในพื้นที่นั้นอย่างไรก็คือไม่ว่าหนูจะอยู่ในบ้านหนูจะอยู่ไปดำนาที่ต่างจังหวัดหนูจะอยู่บ้านต้นไม้กับเพื่อนหรือหนูจะเรียนดนตรีกับเพื่อนเขาจะรู้วิธีในการมีภูมิคุ้มกันในตัวเองซึ่งเป็นข้อสำคัญในการที่เขาจะมีตัวกรองเพื่อรับ Database ที่มันมหาศาลที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับลูกเราแล้วเขาจะสามารถจัดการสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์หรือทำร้ายเขาออกไปได้เพราะเราไม่สามารถอยู่กับเขาได้ตลอดเวลาขอบคุณค่ะ